Puh, pakuin jäs kyllä sulle ihan kama. Aika Biffi, millekin perässä mulle. Pilsisee Burger Bar ja anna natukene ekstra sellist salalisandit ka juurde. Natuke soola. Huvitav, miks see Mega Cheeseburger ja Double Burger maksavad täpselt sama palju? See on küsimus, millele ma ei oska vastata. King Size Burger on $2, Bacon Burger. Sellest me ei räägi. Vaata, vaata, ma tean. Mitä vittu te myytte pekonit vai? Mitä vittu? Siinä oli se explosive tynn. No jah, oota oota, mä panen omalle selle action replay työtä. Kort hiljaksen. Kerta. Jee, kerrota, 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 kerrota. Kertonkin. Ui! Ega taiga. Se lahti nuks lihtsalt. Ai vai, me Aa, maasturelle ma ka lentsin veel. edasi lampist. Jäin seisma, nüüd lendan edasi jälle. Aa, mene, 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 mene. Mida kuratit? Ma olen kuskil mägi teel nüüd. Okei. Ma proovin tulla su juurde. Aja. Mingi maandusin Mä tulsin. ja siis põhimõtteliselt puudutas see lahti nuks maad, siis lendasin edasi veel. Kukusin autost välja asfalttee peale ja siis just sain püsti tõusta ja siis järsku tuli selja tagant tuli veoauto. Või see, mis ta on see? Grindr või? Ma küll. Ma lendasin Uksed on päris. alles kõik või? Ja kõik uksed on alles isegi, kuigi ma kukkusin uste peale. See selle lahtis ukse peale. Siin tuleb selline... Oi. Siin tuleb Beast Lost FM mängima panna. Fresco. Tere! Oled valmis? Nii. Kerruta. Kurat, oota. Ma tõen nii, et sa kõik lendad tule välja ja siis proovi põhjus lihtsalt. Kerruta. Ai, liiga vana. Mida perset, mis vere plekki sa maha oled jätnud? Kerruta. Kurat, ma pean natuke varem kerrutama hakkama. Nüüd. Sa lendad üle ukse lihtsalt. Nüüd. Kurat. Sellise tee peal peab maha hüppamine või? Ja nüüd. Aja. Nüüd. Kurat. Jää seisma nüüd. Jälle lohiseb. Mingi kolm backflippi lihtsalt. See on mis kõige lihtsam vis, kui suksi kinni saada. Proovib nii, et sa... Ütle nagu 3, 2, 1, siis ma üritan nii kõrgi saada. 3, 2, 1, läks! Kurat. Sain ukse liigis kinni ainult. Okei, 3, 2, 1, keeruta. Magava. On nagu ajastus enam vähe. Cruising with players 200 RP'd. 1, 2, 3. Keeruta. Okei, vahetame juhti. Oi! Poiga mitte. Tule järgi, siis vahetab. Kus sa läksid? See pulti üheks. Ma lentasin minema jälle. Ma olen põhimõtteliselt vangla juures. Ma sain pulti. Jälle sai tühjaks. Ma jäin kuhugi...
Teoreetiliselt vangla juures olen. Oi, mis lihtsalt lennud. Oota, oota, ma ei kuule vahepeal. Ah, nüüd. Ma sain pulti üheks. Kui see siia jõud, siis vaatab. Siis kui sa näen, et ma sisse hakkan istuma, siis hakka kerutama. Jah. Keeruta, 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 ma lihtsalt hüppan välja mingi hetk. Oh, see lennasid puudesse täiega. Ma imestan, et uksed ei ole ära kukkunud. Ma imestan ka. Ma ei tea midagi, auto lihtsalt keerutab. Peaaegu juba hakkab minema. Tal on mingi... Oi! Ja taga! Ma näen jõuds üle mäe lendu. Ma pole mööda maad lihtsalt. Ja ma üritan järgi tulla selle kuidagi. Millega sa tulid? Kurat, mööda. Kui me saame jälle nii, et me jääme nagu niisama hõljuma, siis üritamegi nii kaua hõljuda, kui saab. Ja siis ma juba on mingi hetk välja lihtsalt. Aku on tühi. Aku on lagu nii tühi. Cruising with players. Aku ja taga. Sa lihtsalt kadusid nagu rakett minema. Wow, ma sain topelt põrke. Ei, mul oli ka topelt põrge. What the fuck sa teed? Mida ta teed? Mida? Ma olen teisele poole hoopis. Ei, nüüd ma olen kolmadele poole juba. Aju, vaba. Ta põrges, läks ühele poole, siis põrkas kuhugi, siis läks teisele poole. Ja nüüd sa mendid. Ah, ma olen peaaegu tagasi suures. Meidid tulistavad, mis ei ole üldse hea. Lihtsalt proovin mästerele elistada. Näen juba vaikselt, kuidas sa niisama keerutad. Okei. Aga sain ära lahti mängidest. Aga ma ei saa sõita ka, ühe rattaga sai vähemalt enam sõitagi. Keerutad minema ennastelt. No, ei, ma näen, et sa mängides lahti. Ma olen lihtsalt see tässarine. Ma kohalen seal. See lihtsalt sõidad üle minu. Jälle. See auto taga ots on väga viltu. No nii, 3, 2, 1, istun. Ah, nägin jo, kuidas sa lendasid minema lihtsalt. Ma tõen ka, sa lendasid nii kaugel, et sa kõrsid minima pilt ära mul reaalselt. Näe, ma siin Los Santos kastun sees. Ma üritan sinne kuidagi saada, aga siin on igal pool mingi aiad ees. Ah, õnneks sa pead lähele. Sein! Õnneks. Tule mingi haigelt kõrgelt mäe pealt, siis näen, et keegi lihtsalt mingi driftib, noh. Oh! Sellest me ei räägi. Okei. Lihtsalt jäin seis. Ma üritasin seis majades. Ma sõitsin vasta mingi väikest puidust posti. Ja siis ma pain mingi 100 km/h vastu... Ma ei tea mida, see on surmana.
istun. Oh, mine, mina tahan vaadata, siis sina saa minema. Sa vaadata, kui oma katusele või? Pargitud. Oot, mõrtin katuselt tulla kõdagi. Mine pikali oma nuppa. Nii. Shit olkes mind, no nii. 3, 2, 1, istun. Oh, äkki vastu postide klitsi pära kuhugi jälle. No. Kus postiks kõveraks? Oi, kurat! Oh, oh, oh. Kurat! See auto sõitseb juba vaikselt. Ja ma üritan pealistud jälle. Aga näe, mootor sõitseb natuke. Siis kui välja hüppad, siis on nagu või perse. Okei, ma ootan enda True Crossika ja tulen järgi. Minda roo! Lendsin. Saamal, tuli kussu ja... Pane tuli kussu. Pane tuli kussu. Õigesse kohta lendasid, noh. Palun, tuli kussu! Perevägivald. Lastevägivald. Pargitud. Ma pean vist teatud ukses sisse istuma. Ta ma üritan... Oi kurat. Üritan siit tagumisest sisse saada. Või siis mitte. Sa hüppad siin. Nii. Istun. Nii, kas sa oled seal taga nüüd? Kurat, mida? Kuhu sa lendasid? What the fuck? Mida perset sa teed? Kas see taevas või? Kus pära perses sa oled? Mis näen, et sa glitchid, aga ma ei tea, kus sa glitchid. Aa, sa oled kuskil fucking tiigi kohal juba. Nii, päästemissioon. Aga siis pohveta juba on... Okei, ta maandub vist. Vist maandub. Okei, see kui mul on võimalus järgi võtta, kui ma auto siia jõuab. No ja ma räägin ise endaga. No ja nüüd läks sassi. Ma läksin järjest kõrgemale ja nüüd ma panin mikri sisse ja siis ma lähen nüüd jälle kukun allapoole. Ma olen pilvedes tunduvalt kõrgemal. See vahest klitsib. Ma tõen ka siin. Ei, oota. Praegu... Praegu ma laperdan ainult. Taevas või? Ma kukun, ma kukun. Kui sa pilvedes kõrgemal oled, siis mul on veel võibolla natukene aega. Ei, nüüd enam ei ole, nüüd ma kukun alla, nüüd ma kukun mingisse observatooriumisse. Okei, ma olen maandun. Okei, kahju. Tas see lennuk kõige järgi tulla sulle? Ma sõna otsus mõtled, et ma võitsin nuppe paigal ja ta kiirutas ja kiirutas ja ta läks võimalikult järjest üles poole. Aga kuna ma avastasin, et mul on mikri mute peal ja siis üritasin mikri mute pealt ära võtta ja siis mul läks mingi näpp läks paigast ära ja siis hakkas alla kukkuma. Aga uksed on kõik alles. Nii, oi, siit küll. Päris lennujaamast. Siin pole isegi minimapilt näha, okei, nüüd on. Ma olin seal. Jah, ma olin pilvedes tunduvalt kõrgemal. Ära kamakatsate.
No, ühte inimest veel vaja. Vaata, ma kutsun. Oh. Object complete, fall and survive, normaalne. See on mendid sellest. Tõmbab su kurautust välja ja siis üritan kohe keerama hakata. No kurat. Oi. No ma kuulen pöördeid. Uks plaksub lihtsalt. Nüüd. Ma üritan nagu trikke välja leiutada, kuidas see võiks. Oi perse. No ei ole aga. Kus sa lähed? Kus sa lähed? Kus sa lähed? Aga mina. Kus sa lähed? Tõsiselt, kus sa lähed? Ma ei tea, mu kukku nii kastas juba. Aga mina. Ma pean tõesti korra kaitsjatelt küüdi võtma või? Tundub nii. Oi ei, oi ei. Oliver, mul on halb uudis, aga rong tuleb ja mul on rongi teel. Tegelik. Ei. Õnneks ma sain nõrga löögi. Ma olin põhimõtteliselt teisi rattaga rongil ees. Ja ma oleks peaaegu... Noh, löögis on sellelt, kuna see oleks mind vastu seda teertu, ma ei tea mida lükkandama, kas õhklen tartusti. Aga üsna normaalse lennus on täpselt üle mäe lendasin. Ei, oota, ei. Up, up and away! Kurat. Opa! Okei, okay, aga. Ja taega. Me lendab vette, sa tead seda nüüd. Ei, ei, sa ei tee seda. Ma ei saa midagi teha. Okei. Okay. Ma lihtsalt lendasin vette ja see auto ulbib. Okei, okay, ulbiga ma juba olen peal. Oli fun ride selle autoga, aga noh, nüüd on lõpp. Juba kaua pidas vastu. Kõik uksed jäid ka alles. Järgmine spawn vist tuleb sinna Kanadasse. Kill yourself. Pegasus. Proovib. Nii. 3, 2. Näe, näe. 1. Miku sa istud nüüd? Miks ma ei saa istuda? What the fuck? See läheb tanki. Mine kaugemal äkki. Keeruta ennast kaugemal nii-öelda. Okei, okay, nii. Kas ma nüüd saan istuda? See lase mul istuda nagu autosse. What the fuck? Enda autosse lase istuda. Nagu mitte midagi. Tule korra välja. Nüüd ma saan istuda. Proovi sa istuda peale. Keruta. Toho. Miks sulle siis istuda? 3, 2, 1. Keeruta. Raisk. Saaks selle trikki teada, kuidas täpselt tegema peab? 3, 2, 1. Keeruta. Mul fucking... Midagi selle ukse ja sellega... Ukse ja sellega on midagi tähes. Uks tuli ise lahti tagasi. Las see uks olla, mine teiselt poolt, mine teiselt poolt, mine teiselt poolt. Las see uks jääb lahti. Vaatum, kas see aitab äkki. Keeruta. Edasi liigutab küll nagu, aga no... Aja. Läbi aja. Keeruta. Keeruta veel. Taks ikka nii, et sa ka tuled lendama, Risk. Seda on nagu vähe juhtunud. Keeruta. Vähe korra. Sa lendad minema, ma olen ikka koha peale. Keruta.
Kerta. Ja taga. Sä et siis teet. Posee sobib ka välja lendamiseks. Kerta. No, ta ma ei tea, kus siis istu. Sa pead... Nii on seisma. Ma ei saa pärit netis ka vaadata, mis teema sellega on nagu. Kuidas siit nagu... Oh! Oi, ei, kerta, ei, kerta, ei! Ah, ma hüppasin välja! Jah. Kuidagi isegi hakkas lendama. Tõmürtum vastu. Jaha, aga ma nägin, et hakkas lendama, aga ma loll hüppasin välja millegi pärast. Kõrata, mis sa keerata eriti. Et selle vastu sõita. Ole. Tulen. Kus sa oled siis? Tiibe kuskil. Siin alas. Ei! Taurda! Ma vaatasin, et sa oled kusagil tii peal, kaarti peal näitab teed nagu siin. Keeruta. Lähed. Keeruta. Aja! Keeruta. Taha istmele läks. Keeruta. Aja. Keeruta. Ma ei saa keeru, kas ta peab sees juba olema või... Keeruta. Ma arvan, et kahekesti vist töötabki kõige paremini nagu nii, et välja tulles. Ja siis, kui need vaanas ja need tegid, vaata... Ja need olid karjakisi peal. Keeruda. Peab tangi sisse. You committed suicide. Ma olen ise enda tangi alla. Ütleme ühe sõnaga nii. Tõesti ei olegi mingi Stenni või Hendrit või... No ja Kris võttis mu sealt Facebooki selles ka läbi ja välja. Jah, tüng või. Keruta. Keruta. Ja taiga. Mis sa tüppas üles auto? Siis kui sa katusel oled ja vaata külje peal oled, siis hakkad nagu spinnima, siis... Siis see nagu tahab teha seda. Aja! Sa ronisid teelt välja juba ja siis... Jaha, siis on omaduse. Kurat küll, miks mul see... ...interneti töötama? Oota, me oleme veele kuidagi väga lähedal. Lenda palun teisele poole. Ukse taga kinni oli. Oota, keeruta teisele poole ennast. Ma üritangi nüüd. Oh! Oi, plaa! Oota, aga, lähme. Keeruta. Ta proovib uuesti. Keeruta jälle samale poole. Nüüd. Jep. Okei. Kus sa läksid? Mis asja sa teed? Siis ma olen ringi ratast ja lähed üles poole. Jep.
Ma olen praegu V2-l, seega ma ei ka... Ma üritan teisele saarele minna. Sa ürita sinna tulla. Sa näed nüüd praegu mingi sniperi. Jaa, ma olen praegu lendun üle selle järve või selle tiigi. Ma ei taha vette lennata. Tule sinna. Aa, nüüd kadusid ära, nüüd kadusid ära. Epp, ma lähen aina kõrgemale. Jaa, siis kui sa nupud lahti lased, siis kukud alla. Nojah, no seal nii kui nii läheb aega, et sa siia lennujama jooksid vist. Okei, ma loodan, et siin on mõni lennuvahend. Vaatan kui kõrgele, see laseb mul minna. Ma arvan, et see maailma piirini. Vaatame seest vaadet. Seest vaates need paneelid, mis seda akend kaitsevad, need on ka nagu täiesti ribad, eks? Okei, aeg lahti lasta. Oi, kurat! Et see vette ei maandu. Loodan. Kus kandis sa oled? Oi, kuule sa liigud mere poole ära. Tead seda või? Võibolla mitte, võibolla mitte. Või siiski. Kurat, ma üritan teisele poole suunata ennast. Oh, hakkas tööle. Ma lendan otsa alla nüüd. Hakkasin keerutama ja siis... Kõrgel sa oled praegu? Ma on siin just. Või, nope. Põrkasin edasi. Ma võibolla lendan suurde tagasi. Tõhjalt. Kui sa oled ma vist kukun. Ma vist kukun, ma olen selline tunne. Jääb, ma kukun vette. Kõrgel sa oled umbes? Ma kohe lendan põrkasi. Ei! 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 Igavene toinas. Ma ei lasnud ühtegi nuppu lahti, see lihtsalt teatud hetke ei töötanud enam. Teine taami. Aga vähemalt oli näha, et kuidas see ligidalt mööda panid vast. Ja ma vajun aina sigavamale. Tere! Ma upun. Tere! Tule välja autost. Oli, see ei taha sama tegelikult kasja. Mul oli mingi null elu alles. Oli siis üle